Yong nga, Welpat Stiang, na Raliang, na ka constituency 15 Raliang constituency. Ma, i pynman i phi wow yaleh ya kani ka election, khamtam hadien wa ma phi da chong ya phi kam sa ka. I pynman i phi wow yaleh. Toh hi, nga, heipor wa dang kreh leh, bun u kreh leh 2019 phra da 2002 poh Block Laskeiñ, nga da pyrchang u rap ki kat u ye la. Tæ neitæ kam lai luti o, tæ heini yan ter ter da yoh u kreh chiwi ngi thaw, tæ chong pension ka u Assistant Director ha u 2018, 15 tarik February. Tæ nga pait o, em ha jingskhet u da kwah o u involve kani politik. Re pait o wa chem jingeh ki paidbah, khamtam ha jingtoh wa tulop, jingtoh ki nongkreh, ki nongkai sa council. Tæ nga jooh pyrkhat tæ, jooh thiah. Ong i leh sang, wa kat ka Ri Jaintia i, wa nang dooh tulop. Halor u bun ka mar poh khyndaw, halor u bun u mooyong, halor u bun ki wah ki ier leh, ki pynmih, ki jingpynmih, ko toh yoh nong i. Tæ nga yoh, na katæ ka daw, pyrkhat o, ban dooh thiah o, du pyrkhat ha yung, tæ lah wa pan ka kani u quit, lada u paidbah yow bit u nga, tæ yoh u pyrchang, u kreh, u pyrchang thok, u lad luti. Yoh u yalam ki, yow poi yan ki cha katæ ka juk burim, ko na rap, lu rim bathan khap rap, dap rap biang ki. Yoh katni, ha jingtoh khamtam wa kani District Council, ka wir District Council. Na katæ ka daw nga ong, to, da ki paidbah i lad ki nga. Da paidbah yow biang ki nga, yow u pait, yow u sli, yow u thok ki lad luti, yow u thok ki fund ki phær ki phær. Ye yoh ki direct funding ha ka bun ki mynta, ye yoh ki na kini ka jingtoh wa ka reduction of tax na ka cement plant, na kiwi kiwi ki mynta ka bun jait. Tæ kat kam tæ, tæ nga i mut o da heh e, tangwa boi ya, ym ye pyndep lut, tæ hynrei kat wa ye lo kreh chitom o, tæ jan em kam klam bun ya phi, wa toh nga dang neini psur tæ, ka jingmut da ni o, yow pynim i wah ki ier. Nga than, i pa, yow jingtoh i wah ki ier, pynemkam bakla ki. Tæ kat i tæ nga da kular paidbah, lada em scheme ka District Council, nga 2 lak tyngka chisnem, u sai o la ka pla, u pynnoh ki symbe dohkha ki wah ki ier. Yoh ki yan ki paidbah, yoh khih chitom, yoh kuli khai thih miet, yoh ki khai thih step, u khih miet, lehse yoh ki khajiak ka contribution, khajiak ka jingmyntoi ha ka jingtoh ka bam ka dih, ha ka jingtoh u pynheh ki ya ka yung ka sem yong ki.